Jadwal pertandingan Piala Dunia 2026 dan hasil klasemen sementara Piala Dunia 2026. Jumat 19 Juni 2026, Meksiko vs Korea Selatan. Sabtu 20 Juni 2026, Amerika Serikat vs Australia, Skotlandia vs Maroko, Brazil vs Haiti, Turki vs Paraguay. Minggu 21 Juni 2026, Belanda vs Swedia, Jerman vs Pantai Gading, Ekuador vs Curaçao, Tunisia vs Jepang, Spanyol vs Arab Saudi. Minggu 21 Juni 2026, Panama vs Inggris, Kroasia vs Ghana, Kolombia vs Portugal. Lanjut, Belgia vs Iran, Uruguay vs Tanjung Verde, Selandia Baru vs Mesir. Senin 22 Juni 2026, RD Kongo vs Uzbekistan, Yordania vs Argentina, Aljazair vs Australia. Selasa 23 Juni 2026, Argentina vs Australia, Prancis vs Irak, Norwegia vs Senegal, Yordania vs Aljazair. Rabu 24 Juni 2026, Portugal vs Uzbekistan, Inggris vs Ghana, Panama vs Kroasia, Kolombia vs RD Kongo. Kamis 25 Juni 2026, Swiss vs Kanada, Bosnia vs Qatar, Skotlandia vs Brazil. Maroko vs Haiti, Korea Selatan vs Afrika Selatan, Republik Ceko vs Meksiko. Jumat 26 Juni 2026, Ekuador vs Jerman, Curaçao vs Pantai Gading, Tunisia vs Belanda. Jumat 26 Juni 2026, Jepang vs Swedia, Paraguay vs Australia, Turki vs Amerika Serikat. Sabtu 27 Juni 2026, Norwegia vs Prancis, Senegal vs Irak, Uruguay vs Spanyol. Sabtu 27 Juni 2026, Tanjung Verde vs Arab Saudi, Selandia Baru vs Belgia, Mesir vs Iran. Klasemen sementara Piala Dunia 2026 dan hasil pertandingannya. Grup A, Meksiko 6 poin, Korea Selatan 3 poin, Republik Ceko 1 poin, Afrika Selatan 1 poin. Grup B, Kanada 4 poin, Swiss 4 poin, Bosnia 1 poin, Qatar 1 poin. Grup C, Skotlandia 3 poin, Maroko 1 poin, Brazil 1 poin, Haiti 0 poin. Grup D, Amerika Serikat 3 poin, Australia 3 poin, Turki 0 poin, Paraguay 0 poin. Grup E, Jerman 3 poin, Pantai Gading 3 poin, Ekuador 0 poin, Curaçao 0 poin. Grup F, Swedia 3 poin, Jepang 1 poin, Belanda 1 poin, Tunisia 0 poin. Grup G, Selandia Baru 1 poin, Iran 1 poin, Belgia 1 poin, Mesir 1 poin. Grup A, Uruguay 1 poin, Arab Saudi 1 poin, Spanyol 1 poin, Tanjung Verde 1 poin. Grup I, Norwegia 3 poin, Prancis 3 poin, Senegal 0 poin, Irak 0 poin. Grup J, Argentina 3 poin, Australia 3 poin, Yordania 0 poin, Aljazair 0 poin. Grup K, Kolombia 3 poin, RD Kongo 1 poin, Portugal 1 poin, Uzbekistan 0 poin. Grup L, Inggris 3 poin, Ghana 3 poin, Panama 0 poin, Kroasia 0 poin.